Itulah, Kak Yuyun, kejadiannya. Tapi sekarang coba bangun. Ah, gitu. Bangun. Dia coba bangun. Yang tadinyo dak pacak apo-apo nian. Boleh, nah, sekarang sudah diurut, nah, nyingok, nah, nah. Tadi bangun lagi, tempat tidur lagi susah. Iya. Nah. Tadi lagi nak tegak. Iya. Nah, sekarang alhamdulillah sudah diurut. Iya. Nah. Sudah diurut. Nah, kalau lemak, Kak, tegak. Ah, teko ngomong be, Iya, iya. Kayak mano, eh? Ya, jangankan ngomong, Kak, oh, ngelucu tadi bilang, nahan ke sakitnya. Aku nak ketawa. Ya, semakin dia memang pacak kesian, dak usah ketawa, dia pacak lucu. Iya. Nahan ke, be, kan? Masalahnya tadi tu memang ekstrim nian, Kak, kan? Iya, ya. Itu aku tak pernah kalau ngurut sampai bebantuan cak itu, kan. Jarang masuk itu kan, cak itu, nah. Cuman perasaan wong tertentu, be. Nolak, tapi cak ado yang manggil, cak nak nyerang kito, cak dak setuju aku tu ngobati kakak gitu, nah. Cak itu, ya. Tapi aku minta maaf, Kak, bukan aku, Kak. Bener, emang tahu kami, tahu. Makanya, kakak aku pasrah ke, aku baca subuhun, kudus, rabbuna wal malaikat, baru kakak nak nyekam aku tadi. Begitu aku baca, lepas. Lemes. Baru kakak ngomong, "Maaf, eh, aku tahu bukan kakak." Dikendali itu maksudnya. Dikendalikan. Merasa tak itu? Oke, Kak. Dikendali itu. Jadi seakan-akan kakak tuh pengen yang dimusnah, musnah kayak itu lah. Maksudnya itu, yang si demit tadi. Namanya ini kan akhir tahun. Iya. Pinggir sungai pulo, jembatan pulo, jembatan kayu kan. Rencana itu nak bunuh aku, Kak, ya? Itulah. Cuman balik-balik bukan takdir tadi kan, ya. Ya, itu. Nanti kalau dia masuk untung, gitu. Wah, untung pulo Palembang. Untung selamat, nah. Alhamdulillah kan, ya. Itu yang harus CCTV, Kak. Kalau misalnya yang lain, ya, kalau memang benar aku be, Kak, ya, dak sadar. Tapi aku ingat, Kak, nyingok nian becak itu dipucukinyo aku, Kak, nah. Kok becak itu? Aku be sudah sadar ni. Aku sambil berpikir, kok becak bisa baik. Aku dengar suara la ilaha illallah. Itu yang aku dengar suara itu kan. Begitu aku nyebut la ilaha illallah, malaikat Allah turun, cuk, langsung balik. Jadi seakan-akan itu berat gitu kan. Dak pacak dewean diangkat. Kalau belum becak. TV-nya berdua, Kak. Kakak sampai bisa ngangkat becak ke pucuk kan, itu kan di luar nalar manusia. Iya, aku be dak sadar, Kak. Nah, di luar nalar, karena kalimat tauhid itu, fa'lamu annahu la ilaha illallah itu Allah nurun. Refleks, ya. Iya. Tapi kalau kakak dak nyebut, Allah alam bisawab. Nah, itu kan pertolongan Allah Subhanahu wa Taala itu. Tidak, di sudah ini, Kak, sudah tejingok becak tu kan, kok becak ini bukannyo kalau ngegas ngejim tu, eh? Iya. Oh, maksudnya ini dak, Pak. Iya. Dari rumah Pak Dek, ke sini, be, kena. Dimainke. Iya. Iya, dimainke. Maksudnya nak nuju, iya, apa lah, becak tu lah diangkat ke pucuk, eh. Iya. Cuman ngegas tak terus nak supaya nak anu ke dalam dunia, sampai ke leher. Iya, nah, tujuannya tu. Tujuannya tu. Iya. Tapi belum sempet, Kak. Karena baru nempel be, tapi karena nempel. Yang, iya, yang cuman kalau kakak dak nyebut asli ni putus lah, baca. Nyawa kita ni, nyawa baca arwahnya. Ini kan berat, Kak. Nah, cak ini. Ya, sudah sini, Kak, nah. Sudah di depan yang bibir becak kan ada besi, Kak, eh. Nah, sudah cak ini, nah. Tangan aku tu sudah kelewat dikit lagi, Kak. Ah, ini dulu, Kak. Itu tangkap becak tu kan? Nah, tangkap pucuk kan? Begitu ya, Kak. Begitu, la ilaha illallah kan, sering kan. Cek kaki ni tegerak dewek, Kak. Tek. Hanya ada rumahnya. Tegerak dewek, tangan aku tegerak pucuk. Nah, ada CCTV, Kak. Jalan. Aku juga terkejut. Itu yang punya polisi tu, eh. Dia kapan-kapan aku minta gitu dia gitu. Ingat, aku paling terkejut, Kak. Nah, aku situ cuma main tu, Kak. Aku 10 buntung, Kak. Tu ini. Tangan ke tu. Ya Allah, ya Rabbi. Kak, omong ke pergi diurut. The best. The best, ya. Siapa, Kak? Terapis siapa? Terapis Puryadi Urut. Buka mulai diurut. Nah.